continuamos. Estamos trabajando en lo que es el último set musical por parte de Sonido Ritmo Latino, esperando que haya sido completamente de su agrado. Hoy estamos, pues muy agradecidos con mis grandes amigos Sonido Latin Power, que bueno, pues que nos invitaron a trabajar de nueva cuenta aquí en la colonia Moctezuma. Vamos a despedirnos con un temita más, y vamos a pasar a Latin Power, o ya con ese tema. Vamos a despedirnos con este tema para toda la gente que ya nos acompaña. Con este tema nos despedimos. Muchísimas gracias a las autoridades y a toda la gente, bueno, pues por su buen comportamiento. Vámonos tendidos a bailar algo rico de la música de mi tierra. Y este tema de agradecimiento a las autoridades de la colonia Moctezuma que nos están apoyando allá en la esquina. Muchas gracias. Con este tema nos despedimos. El Pato, el Nano y el Chupe. 0420. ¡Vámonos! Baila mi cumbia santanderiana. Ojos rojos. Islas igual. ¡Vámonos! ¡Cumbia! ¡Órale! Soy Ritmo Latino, el ritmo lo traigo yo. Ese Pato y el Chaco, colonia Moctezuma. Ahí está para el famoso Huicho, colonia Moctezuma. Con ese tema nos vamos a casa, gracias. Ahí va para todos los cuerpos técnicos, Sonido Latin Power, colonia Moctezuma. Atentamente el Gonzo. Este tema le gusta a mi compadre el Dieguito Mix. Con este tema nos vamos, gracias. Ahí va para ese Diego Mix, que como le gusta esta canción. Y más con el ritmo latino. Soy Ritmo Latino, el ritmo lo Y si me traigo escuchas yo. Sonido Latin Power en la cabina, ya lo sabes. Ahí está la 420. Y la gente dice las igual. Venga. Este es el parte de Dichaco. ¿Cómo dice? Se llama la cumbia santanderiana. Esta es la música de mi tierra, Colombia. El país de los tres colores. El país olor a café. Ahí está para la Chachita. Salud, Chachita. ¿Cómo dice? Viene Polito Méndez, ahí viene con Doña Juana. Viene ¿Cómo dice la Chachita y el Mero? Méndez, ahí viene con Doña Juana. ¿Qué cosa? Vienen bailando mi cumbia, Cumbia santanderiana, vienen bailando mi cumbia. cumbia santanderiana, ¡Vámonos! Loilo, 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 loilo. Ahí está para el Torta. Moctezuma, colonia Moctezuma, primera sección. El Lupe, Priscila y el Pedro. Gilberto, Georgina, Inés, el Torero y el Gonzo. Venga. Ese Diego, que le tuvo miedo a la perca. ¿Cómo dice? Ahí está para Sonido Latin Power, que siga la rumba. Y mi compadre Castillo y toda la gente de la banda de la Seila H. Hoy, mañana y toda la vida. Soy Ritmo Latino, el ritmo lo traigo yo. Ese Diego. Vienen los campesinos, mi hierro y está de gala. Vienen los campesinos. Ahí está para mi compadre Raúl. La voz y locución, Sonido Latin Power. Mucha suerte, compadre. ¡Vámonos! Vienen bailando mi Se llama la cumbia santanderiana. Venga. Baila, baila, Venga. joder, baila Alejandro. cumbia santanderiana, Baila, Dicen por ahí que el Chabelo, la voz del amor. cumbia Sonido, Danny Boy. Y mi compadre el DJ Black. Colonia Moctezuma, vámonos. Se llama la cumbia santanderiana.
Ya sea, queremos dar un saludo rapidín, el hijo de Sonido Batir y toda la gente de la colonia Moctezuma que hoy nos acompaña. Vámonos tendidos a dejarnos en muy buenas manos con mis grandes amigos de Sonido Latin Power. Esto ha sido todo por parte de Ritmo Latino, agradeciendo su presencia. Hoy estamos aquí trabajando en la casa, hoy agradeciendo a mi gran amigo Sonido Manolo, en su casa estamos trabajando. Para la güera y el pelón que hoy nos acompaña, claro que sí. Esto ha sido todo por parte de Sonido Ritmo Latino del Millón de los Baños. Para el Rapidín El Castillo, que hoy nos acompaña. Vamos a dejarnos en muy buenas manos con la presencia de mi compadre para poner punto final a este evento con broche de oro. Llega la presencia de Sonido Latin Power. Adelante.